Bōk eṇ bwe eṃōj aṃ kōmeḷeḷeiki kiiō kab lijaan baru ak kōn wōt eñṇe aj mēmē ṇe, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeik ri-alwōj ro wōj kab ri-roñjake ro ewi jekjek in eñṇe kab ewi color in kab ewi āin. Bwe bwebwe ekadik lōñ, juon ṇe kwōj ba jeṃweed, juon ṇe keḷọkniek, juon ṇe aj mēmē ṇe kwōj ba. Im ebar lōñ etan bwebwe ko wōj jej ṇa etaer. Rej ukoktak kōn ṃōr aer, kwōmaroñ ke kwaḷọk ewi ṃōr in aj mēmē ṇe. Bwe kōmwōj en loe im naaj meḷeḷe kake. Koṃṃool, kōnke aṃ naaj āinwōt aṃ bar letok bwe in kajjioñ tipdiki bwebwe ṇe aj mēmē ṇe. Ekwe lukkuun ṃool bwebwe ṇe ejjab kijen jabdewōt. Kijen irooj im jeḷā wōt. Ewōr unin im un eo ṃoktata kōnke bwebwe ṇe ekanooj in wūḷōkḷōk im etōk. Ak kio eo wōt elukkuun etin baj iaḷ wōt aolepen men otemjej im eṃṃan. Kōnke ej kijen irooj wōt bwebwe ṇe aj mēmē. Ejjab kijen jabdewōt. Āinwōt an peḷḷọk ñan kōtkōt ṇe ṃōrro jilel. Bwe ṃōrro jilel ekanooj ṃōṃan urun ṇe im ekadik ṃōṃan wūnokan. Ekwe ej āinwōt bwebwe ṇe aj mēmē. Kwōjeḷā ke ej ba ekọjik aj mēmē eo kijen kōtkōt eṇ. Ekwe kōnke kōtkōt ṇe ej nejin irooj, ak eñṇe ej kijen irooj. Im bwebwe ṇe ekanooj in ejeja ad loe. Eḷaññe ej kọjik kwō ba o kijen irooj, irooj raṇ wōt. Joñan an ṃōṃan an lukkuun iaḷ im ṃōṃan wāween. Eṃṃan jān bwebwe kanooj jab. Koṃṃool kōnke aṃ naaj. Ekwe eḷaññe emaat kajjitōk ko aō, eḷaññe ejeṃḷọk bwebwenato ko aṃ kwaar kar kōpooji ñan rainin, ekwe ilewōj jidik iien ṃokta jān arro kiil iien in, eḷaññe ewōr men eṇ kwōkōṇaan ba ñan ri-alwōj ro wōj. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool, kōnke aṃ naaj āinwōt aṃ letok ñan eō in bōktok jeṃḷọk an bwebwenato in arro im ikōṇaan kwaḷọk kaṃṃoolol aolepen kobatok in ad kab kōpeḷḷọk ñan aelōñ kaṇe lik, eḷaptata ñan ri bwebwenato ro kajjojo an aelōñ kein. Āinwōt aer roñjake bwebwenato in aō ke rej pād ilo radio ñan najier im roñjake im ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ kōn bwebwenato ko. Kab ikōṇaan kwaḷọk kaṃṃoolol im ieḷọk laḷ in aolepen armej ro ioon aelōñ in Aur, āinwōt aō wōnṃaanḷọk im bōk jikin aelōñ in ilo kwaḷọk bwebwenato kein. Im ejjeḷọk bar juon men inaaj kwaḷọk. Ak bar juon alen ikōṇaan kautiej eok kab kaṃṃoolol aolepen rein rej pād ilowaan Alele in, kab aolepen rein rej juraake kien in ad. Im aolepen Nitijeḷā in jikin kweilọk kein ad bwe ekkar ñan ad wōj jiṃor kile ke jej koba ippān doon ṇe ekkar ñan iien kein. Eo men eo dein ikōṇaan kwaḷọk. Koṃṃool. Koṃṃool wōt Tojar Tabto. Eṃōj arro tōpar jeṃḷọkin iien bwebwenato in aṃ. Eḷap an program in kaṃṃoolol eok kōn jet bwebwenato ko eḷap aer ṃwilaḷ meñe rekaddu āinwōt ke ekūtbuuj joor āne kab joor meto. Im ñe jenaaj peḷọk ilo meto, jenaaj jeḷā. Eḷaññe jenaaj tōprak ioon āne im ro, jenaaj barāinwōt jeḷā. Kōn men in ij tōmak bwe aolep ro raar roñjake kab aluje, ebwe aer bwilōñ kōn joor āne joor meto ko kwaar kōmeḷeḷeiki ilo awa jidik eo ej jeṃḷọkḷọk kiiō. Kōn men in ilo etan Alele kab aolep ri-jerbal ro wōj, board eo an, ikōṇaan bōk iien in ilo etaṃ wōj im kaṃṃoolol eok, im lewōj naan in rōjañ eok ñan aṃ bar jepḷaaktok juon alen ioon mejatoto in kōn bar elōñ bwebwenato ko an aelōñ in Aur ak jabdewōt aelōñ ko kwōjeḷā im raorōk rej ṃweien laḷ in ad. Koṃṃool wōt.